Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára Arkanor Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Yián to asé kissúkkon age ekkán hóbor uri aiccé RFA midiyar mazé. Endilla Telegramot uiththé, Facebookot uiththé, Twitteror mazé uiththé, hár zagar mazé uiththé, endilla ar oinno oinno midiyar mazé uri aiccé. Toi hóbor yiánor mazé lekédde, Arkanor mazé Mondo cóoror mazé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, zibá zalem Mog bagi asé, ibá loiyóre beci bári mukabela óiye. Toi mukabela ibár mazé endilla gorí mukabela goijjé de giriyóre, Mog bagi lori no fare de endilla gorí mukabela goijjé. Mog bagir hátiyar ókkol de asé beggún kobza goijjé. En hoiyóre de asé hóbor gonzi leikké. Te ebar hóbor tuli ainné de aziya. Te ebar lekédde Mondo, Arkanor Mondo cóoror uttore gella ailla eriya. Cónibar din beinna Welitong hóde ziyán niki zaga asé, Wilatong eriya. Toi yiánor hañsá hañsát asé, Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre, zalem Mog bagi loiyóre beci hótara mukabela óiye. Toi mukabela ibár mazé de asé, Arkan Rohingya Salvation Army de asé, kamiyabir sáte ziti faijjé. Ar zalem Mog bagir de asé, zedin sóru saman larer accíl, inore de asé kobza goijjé, hoiyóre leikké, kobza gorí faijjé buli hoi leikké. Te baade óilde aró lekédde, mukabela ibá óiye de 7 tarík beinna 7 bazi 30 minitor mazé cúru óiye, 10 bazi foijjonto soillé. Mukabela ibár mazé de asé zalem Mog bagir torfóttu ancto zonor uore de asé jahannamot giyé, mori giyói. Aró beca beci de asé gail óiye Mog bagi. Aró lekédde ki RFA midiyar mazé, Toi Mog bagi de asé mukabela ibár mazé beca beci bol loiyóre accíl. Zeilla bol loiyóre accíl, endilla bol de asé háraiyóre giyói de eriya. Larair moidanottú dáiyóre giyói de eriya. Toi endilla Arkan Rohingya Salvation Army de asé, ziín zalem Mog bagi gail óiye de asé, endilla ítara sóru saman ókkol asé, inore de asé kobza goijjé. Endilla beca beci de asé zalem Mog bagi ókkol gail ói baade de asé, beca beci ore de asé, larair moidan félaiyóre de asé, dág goijjé, endilla goríyóre Arkan Rohingya Salvation Army ye mukabela goijjé. Toi bad baki aró lekédde ki, mukabela ibá de asé aró lagatar de asé, mani solar mazé asé. Aró endilla hoiyé de ki, Arkan Rohingya Salvation Army de asé zimmadar hoiyé de, ziín de asé hañsá hañsá zaga inor fara ókkol, Rohingya ókkol asé, ítarar hañsé de asé hóbor foóñsaiyé de ki, elan di, elan gorí hoiyé de ki, tuáñra de asé Arkan Rohingya Salvation Army re ze zendilla faro endilla modot goró. Ar de asé endilla Arkan Rohingya Salvation Army re hoiyé de ki, manúic unore de asé tuáñra modot goijjó, inore de asé defense goríba, mani zalemottú basaibólla kucíc goríba, endilla hoiyóre de asé order diyé. Toi endilla aró hoódde ki, ankorib thaimor mazé, olfo thaimor mazé, toi midiyattú de asé larair hóti hondilla keén óiye de no de ín de asé, official de asé elan jari goríbo buli añára entezar gorír, acá gorír, en hoiyóre leikké RFA midiyar mazé. Te endilla mor Rohingya zati báiyain, aró de asé aziya 8 taríkot hóbor faa zadde, añíyo de asé Rohingya hísabe, Arkanor Rohingya. Te endilla aziya de asé beca beci hótara añárar Arkan Rohingya Salvation Army de asé zalem Mog bagire giriyóre mukabela goijjé. Toi mukabela ibár mazé beca beci Mog bagi zedún accíl, ún de asé beggún jahannamot foóñiccé hoódde endilla yó fúna zar. Ar Arkanor decitta báiyaindóttu. Endilla añárar kessú báiyain de asé, uggúa báiyain gail óiye hoódde endilla mikká yó fúna zar. Toi bad baki mor Rohingya zati báiyain, tamam Rohingya báiyain, yá de asé ruza ahéri aigiyé goi, kodoror rait ibá foóñiccé goi. Ruzar de asé ahéri 10 din. Hondin óibo de kodoror rait honikka hono hoi no fare. Hétolla onora fottí raitor mazé dua goriba, añárar Arkan Rohingya Salvation Armylla, Ze zendilla faro endilla de asé jane male añárar ARSAr báiyaindóre ki Arkanot, ki Arkanor baáre ítarare modot goríba, ítaralla dua goríba hámica. Ó mor Rohingya zati báiyain, duniyai hontú hoçé foóñiccé goi? Añára ki gorír? Ó mor Rohingya zati báiyain, aziya de asé nizoré nize zodi báfidde óite gilé córom lage. Aññí hon zator bútottu, aññí hon koumor bútottu, aññí kén endilla nathá koumor bútor óilam, eén hoiyóre uggúa bicí ferecani afsús lage. Duniyair mazé eén uggúa koum nái de ki azadi no fade, e siríf Rohingya baade. Endilla aziya añára Rohingya koum ókkol ruza cúru óite e foijjonto mooró bát, booró bát hái mooró mussara hoddé endilla obosta añárar. Úde larái saidde, zendilla niki bát hái beinna fozoror mazé añárar Rohingya zatiye decór mazé mucór girós óiye de larái dedde ere duizon duirá háttu duwá girós. Argún beggún de asé cúndor gorí bafor dinna bát hái, kessú gasór agat, kessú tongot, kessú ailot boi boi fan loi, sigaret loi boi boi hái hái ere de asé mucór larái sai. Añára endilla koum. Yíaiyó de asé añára oinno oinno decór mazé larái ókkol soler. Iínor larái añára sair. Kintu añára Arkanot diyan añáráttu foóra giyé goi. Añárar zomin hoçé añáráttu foóra giyé goi. Yar age ena añáráre de asé Arkanor mazé zalem militari hókumote añáráre de asé zulúm goríyore Arkanottú niyalai diyé. Ítarar pawar bicí de añára no fari. Endilla añárar de asé hímmot sára alem ókkolor fotowar duara añára giya gorí no fari, mukabela gorí no fari. Militari hókumotottú de asé bicí pawar, añáráttu pawar nái, pawar zoma gorí, zoma gorá foribó age, en hoói de asé Bangladecór mazé 40 bosór foijjonto pawar zoma goitté goitté zoma goríyore de asé koum marer. RSO gurúp hódi bai eriya. Toi yíaiyó de asé, endilla añáráre de asé militari hókumote mari duñrai diyé. Añára de asé aziya edún Rohingya ói baade, aziya militari hókumotóre uggúa de asé bagiye duñrai diyé Arkanottú. Ze Arkan de asé añárar zobin, ze Arkanot de asé añárar nagi háitte. E zominoré de asé aziya hodún zalem bagiye de asé kobza gorí táikke. E bakir kobzattú de asé bagiré kobza, bagiré de asé mariyóre duñrai añárar zobinnán añára loi no farir. Añára hondilla morottuain? Añára hondilla zati? Rohingya zati yían nizoré nize mor báiyain báfi sai na. Aziya añárar koumor bútore eto fáth. Añáráre añára hoóide ki añára Sunni asóli musolman. Añáráre hoóide, añára hoóide ki añárar dhoilla bicí fakka fakki musolman. Modarasa, mosóid nuare fán añárar zatottú. Alem uranot fore fán. Mastor uranot fore fán. Añárar koumottú. Jamator mazé, toboligor mazé añárar manúic nuare fán. Aziya añárar koum, añáráre, añárar Rohingya zatiré hoóide ki añára asóli musolman. En hoiyóre añáráre añára daba gorí. Ebar aiyó, añára hoóide ki, añárar koumor bútore ebar edún eto dhoilla asóli musolman ói baade uddúa, añáráre añára mani baade uddúa. Beggín dahái di hoto dhoilla musolman añára asóli diyan. Baade uddúa añárar koumor bútore ho fáth. Hon hon fáthor mazé gorór. Hon har loi ducmoni gorór, nizor zat loi nizor zate ducmoni gorór. Aziya mor Rohingya báiyain añára beggúne hoóide ki, Iran hóde íba Ciya, musolman noó, ítara cirik goré, eén oón añára hoói. Aziya fura duniyai dhoora de uggúa pawar ola Amerika, endilla Amerikar de asé dhula Israil. Endilla aró bituwala dec British, endilla aró bituwala dec France, endilla aró bituwala, mani sówan hattán dec NATO, endilla de asé aró dhoilla bodhoilla de asé powerful ola dec duniyair mazé zin basá basá asé. Beggúnottú aró basá Amerika. Beggúne sino, añára Rohingyar elomdar ókkole hoóde ki Amerikar dhoilla power ola ar honikka nái. Beggún ítar muntu de asé emmikka matá. Aziya añára Rohingya zati, añáráre hoóide añára asóli musolman, Iran kintu musolman noó en hoói. Aziya mor báiyain deikkó né, Iranor hálot deikkó né, Irane de asé aziya zedún, zedún bituwala dec asé, beggúnoré búl fani hábar. Zedún power ola dec asé, beggúnoré búl fani hábar. Ítara beggúne saádde ki Iranor pablikor de asé, rijimoré de asé, báñgi dibolla, ettefak ettehadiyot ziyán niki asé, Rohingya koumor dhoilla firkabadi, ite o fati, ite e fati, ite aññí itaré no sai, ite aññí itaré no sai, fati ibáre aññí no sai, itaré ite no sai, en hoiyóre rastar mazé niyalaiyóre de asé Irani koumoré horotal goríbolla razar uldha. Zibá hókumotor parti asé, ibár uldha. Zeto dóilla mehénnot asé Amerika de Israel endilla aró bituwala dec ókkole no goré de ekkán baki nái. Aziya Iranor e rijimore honikka kéñc borabor lari no fare, endilla aró uldho ói giyé goi. Amerikar pablik lori giyé goi de, Iranor pablik aijjó uggúa de no lore, hókumotor uggúa de uldha no. Engorí maredde uddúa, engorí zulum goredde uddúa. Amerika Israel uddúa pablik maredde. Irane maredde, iín ítarar gáñthi ókkol maredde. Onorá beggúne hóbor mazé dekór. Iín buzíballa hoóidde honó aziya hóbor hoóidde no. Bicí afsúsor sáte añárar koumolla buli hoó zadde. Ó mor báiyain, aziya añára hofát boni táikki kemor mazé. Añáráttu ekkán no zomin asé, no ekkán zaga asé, iín añáráttu beggín foóra giyé goi. Añárar zomin hoçé bagir hátot diyóre añára kemor mazé booró bát hái, mooró muccárair, foriyar hóbor sair, nizor decór honó hóbor nái. Arkanor zominot asé de añárar maa bóinain, iínor hon hálot, iín hóbor rakír né? Añára hoóñtte zai faijjum de Arkanor mazé, yián añáráre añára báfir né, sinta gorír né, kucíc gorír né? Mor báiyain, edún bitu pawar olaye saiyé de, Iranoré matáre emmikká zufai no fare aij foijjonto. Hóbor mutabek dehá zadde. Emmikká gorí no fare, Amerikar muúntu sogór nozororé emmikká gorái no fare. Toi añáráre añára hoói de ki, imani kuwot, endilla pawar, en zedún hoói, iín añáráttu asé né náki Irannáttu asé? Añára to asóli musolman yián beggúne zanor, kintu musolmanor ziín niki hákikot asé, histori asé, musolmanor de asé kaida kanun asé, iín añárar bútore asé né, yián báfi soó zai. Ó mor Rohingya zati báiyain, ar ho bosór táiba kemot, ar ho bosór táiba foriyar háñce háñce bidecót? Mog bagiré, militari hókumote bagir hátor mazé diyé, e bagiré diyóre de asé nizor zominoré murá banai banaiyóre ar de asé ho bosór táiba, ho bosór zuriba, gairot onorá añárar hoçé? Ki gorór? Kiyór acá gorí boi táikko de? Ziín duniyair mazé kaida, kanun, lo banaiyé, íbaye de asé duniyair muúntu elanor sáte beggín íbaye goródde, báñgedde none, dekódde none. Íbar mon mutafek noóile mottor duniyair muúntu zedún kanun asé, banaiyé de asé, beggín báñgi féle, honikka mati no fare. Te endilla zagar mazé añára e musolmanor ducmon, ítar ikká saáiyoré, ítar kuthor ikká saáiyoré añára boi táikki de néki? E kuth yíane none duniyair mazé aziya zedún musolmanor de asé masum baiccá ókkol, burá manúic ókkol, gura gura óiye de fuain ókkol asé, iínoré azinna binna cót cót, házar házar maredde. Aziya añára e kuthor uzu entezar gorí táikki de néki? Ó mor Rohingya zati báiyain, iskulor mazé zaiyóre soóna, modarasar mazé zaiyóre soóna, fuain fonná foredde uún, éçe bútore tuñí asó né náki nái? Nozor diyóre zodi báfi sailé buzí faribá ki hoitó saidde. Uún beggún nuwa uçí aibó diya. Añára ziín néki koumolla ducmoni gorír, decólla ducmoni gorír, añárar ducmon asé de ítarallói dustidari gorír, añára honikka honó tái no faijjum. Zeto dóilla goríba goró, yián buzaitó saidde honikka tái no faijjum. Zibá nuwa nosol uçí aiyédde asé, ibá aibó de. Añára duniyaittú zaiyum boi. Te zailé añárar hísab kitab ki óibo? Báfi soónne. Andájja hoboror mazé hísab ki diba de? Mog bagir loiyóre de asé tabbe giri gorí, militari loi tabbe giri gorí, nizor koum furaiyó, nizor koumoré maijjó, pawaroré de asé 40 bosór Bangladecór zominor mazé dola gorí, kemor mazé mozlum ókkoloré maijjó, iínor hísab ki diba de? Báfi soónne. Romzan furai zargói. Aziya endilla Romzan houwá añára kemor mazé telfalor tole haçaiyé de monot asé né? Báfi soó sai.